Oldu değil mi elbise, oldu mu? Harika oldu. Ya sana olacak demiştim. Vallahi muhteşem oldu kızım. Hiç endişe etme. Muhteşem. Gerçekten çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim sana. Ya feda olsun, ne olacak, dolapta duruyordu işte. Kıyafet bu muymuş? Bakayım. Güzel. Yani benim dolaptan da bulurduk aslında bir şey ama... Neyse hadi zahmet etmişsiniz, getirmişsiniz. İyi. Neyse hadi. Vakit de yaklaştı. Telaşe çok. Acele etmemiz lazım Ayşem hadi. Değil mi? Hadi bakayım. Ömer arıyor. Alo, Ayşem. Efendim Ömerciğim? Nasılsın? Her şey yolunda mı? Babanda falan öyle bir cayma falan bir şey yok değil mi? Bir problem yok. Ya ben heyecandan ölmek üzereyim ya. Yok hiçbir problem yok. Her şey çok güzel, yolunda. Sizde nasıl gidiyor? İyi, hatta harika. Ben bilemedim şimdi. Ben pasta mı alayım, çikolata mı alayım? Ya gerçekten böyle şeyler, çikolataya, pastaya gerek yok. Biz her şey yaptık. Canım olmaz öyle şey. O zaman ben hem pasta hem çikolata alıyorum. Büyük pasta. Tamam, pasta olsun o zaman Ömerciğim. Tamam, pasta. Ya kusura bakma ben kendi başıma ne yapacağımı bilemedim. Yani bir hata yapmak istemiyorum. Adet neyse o olsun. Akşam görüşürüz. Görüşürüz. Bir karar verebildin mi delikanlı? Pasta. Neli olsun? Neli mi? Bir saniye. Kararsız kalmış. Ay bak görüyor musun? Nasıl centilmen bir çocuk ya. Her şeyi arıyor da soruyor, arıyor da soruyor. Çok başka bir çocuk yani. Gene arıyor. Efendim Ömerciğim? Ayşem, tekrar rahatsız ediyorum. Kusura bakma. Pasta neli olsun? Çikolatalı mı, meyveli mi? Yani fark etmez, meyveli, çikolatalı. Çikolatalı olsun. Olsun söyle. Ya söyle işte. Meyve şimdi o çikolatalı olsun. Değil mi? Tabii iyidir çikolatalı. Tamam, çikolatalı olsun Ömerciğim. Çikolatalı. Tamam, ben de öyle düşünmüştüm zaten. Sağ ol, görüşürüz. Hoşça kal. Çikolatalı. Şu olsun. Hani üstünde böyle boncuklar var ya. Çok güzel bir pasta seçtiniz. Teşekkürler. Ay çocuk heyecandan ne yapacağını şaşırdı ya. Böyle ikide bir arayacak mı bu? Neyse havada kararmak üzere malum. Kibrit kutusu kadar ev hani bizim de telaşımız. Hazırlanmamız da gerekiyor. Tamam. Bebe 5 dakikalığına uğramıştı bize. Ben gidiyorum. Hemen Reyhan yürü. Yani kalabilirsiniz aslında. Yok canım, biz sonra alırız haberleri. Ay, rast gitsin inşallah. Hadi hoşça kalın. Şu ayakkabıyı da giy. Oldun. Oldu. Vallahi oldun sen.